Sesakit apapun perasaanmu saat ini, seburuk apapun kehidupanmu hari ini, percayalah akan ada hari yang lebih baik lagi yang akan kamu terima nanti. Akan ada hari di mana semua doa-doa yang kamu panjatkan akan Tuhan jawab. Sekarang lewati dan nikmati semua proses yang terjadi. Saat ini kamu tidak sedang dihancurkan, tetapi sedang dibentuk oleh Tuhan lewat benturan-benturan yang terjadi dalam kehidupanmu. Oke, mungkin masalah dan pergumulan yang terjadi cukup besar, tapi jangan pernah lupa, kita juga punya Tuhan yang besar kuasanya, yang sanggup melakukan segala perkara di dalam kehidupan kita. Jangan khawatir, karena Tuhan selalu mendatangkan bahkan merencanakan sesuatu yang terbaik dalam kehidupan kita.